Güzel İzmir, bu görüntüler sana hiç yakışmadı. Kemer altında saatlerce dolaşmak, şambali yiyip kızlar asanında çay içmek, bir saat kulesi hatırası. Pasaporttan kordona yürüyüp Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk'e bir selam durmak. Kordonda kaygısızca çimlere yayılmak. Vapurla karşı yakaya geçerken demli çaylar yudumlamak. Tanıyıp tanımadığını aldırmadan yolcularla sohbetler etmek. Kıbrıs şehitlerinde kalabalığa karışıp açlığı boyozla bastırmak. Asansöre, Kadife Kale'ye, teleferiye çıkmak. Çiçekli köyde, güzel bahçede, Urla'da hafta sonları uzun kahvaltılar etmek. Hepsine hasret kaldık. Sokaktan gelen neşeli çocuk seslerini dinlemek, bu şehirde mutlu olmak için o bile yeter. Yeterdi. Sevgili İzmirliler, bütün bunları çok özlediniz biliyorum, ben de özledim. İzmir'in tüm güzelliklerini hep beraber yaşayacağımız günler de gelecek. Şu boş sokakları, caddeleri, meydanları sevdiklerimizle yine el ele, yine coşkuyla dolduracağız. Kordon boyundan gençlerin neşeli şarkıları yükselecek. Gündoğdu'da yine milyonlar toplanacak. Hep birazdan özgürlük türküleri söyleyeceğiz. Fabrikalar, makinalar yine çalışacak. Ege'nin, İzmir'in ürünlerini dünyaya dağıtan gemiler körfezi yine dolduracak. Bu kentin ekmeğini hep birlikte büyütüp hakça paylaşacağız. Şu izlediğiniz görüntüler umarım ve dilerim bir daha hiç olmayacak. Güzel İzmir'imizi bir daha hiç böyle görmeyeceğiz. İzmirli rahattır. Baskıya, yasağa gelemez biliyorum ama zor zamanda da ne yapacağını çok iyi bilir. Dayanışmamızla bu günleri arkada bırakacağız ve Büyük Atatürk'ün açtığı o yolda hiç yorulmadan yürüyeceğiz. Biz İzmir'iz, biz varız.